أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратып, бизге женнет, жагьаннем гьакъ экенни англав берген саялы. Женнетни сыфатлап бир-эки Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисин айтайым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Женнетни къурулмакълыгъы алтындандыр», — деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. «Женнетни ичиндеги ташлар гюмюшдендир», — деп айта. Женнетни топурагъы мискул азфар, арив ийиси болгъан мискдир деп айта. Женнетни топурагъы заъфаран деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Женнетни ичиндеги ташлары, ичиндеги къурулмакълыгъы жемчугдур, якъутдур деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Женнетге гирген адам шо ниъматлар булан туражакъ. Даим къалажакъ, оьлме де оьлмежек женнетге гирген адам. О адамны уьстюндеги опурагъы батмажакъ, ону яшлыгъы таймажакъ. Ай, яшавда адам яш болуп тува, уллу болгъан заманда уллу болмакълыкъ булан адам къарт бола, дюньядан оьле. Женнетде олай зат ёкъ. Женнетде адам яш кюйде Аллагьу Таала берген ниъматлар булан бирче туражакъ. Дагъы да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисин эсгерейим. Женнет агьлюлер женнетге гирген заманда, жагьаннем агьлюлер жагьаннемге гирген заманда, гьисап-суал битген заманда бир тавуш гележек: «Гьей, женнет агьлюлер, Аллагьу Тааланы янында сизге берген бир ваъда бар, бир обещание бар. Аллагьу Таала шо оьзю берген ваъдасын кютмеге сюежек», — деп, кютмеге сюе деп тавуш гележек женнет агьлюлеге. Сонг женнет агьлю айтажакъ: «Ма гьува, не затдыр о Аллагьу Таала бизге берген ваъда?» — деп. Сонг айтажакъ женнет агьлюлер дагъы да: «Аллагьу Таала бизин мизанда бизин савапларыбызны авур этмедими, яхшы амалларыбызны? Бизин бетлерибизни акъ этмедими? Бизин женнетге гийдирмедими, жагьаннемден къутгъармадымы?» — деп сёйлежек женнетдеги адамлар, женнет агьлюлер. «Ай, Аллагьу Таала берген рагьмат бизге таман тюгюлмю?» — деп айтажакъ. О заман тайдыражакъ гьижапны, преграданы тайдыражакъ. «Фаянзуруна илайгь». Женнетдеги агьлюлер къаражакъ. «Фаваллази нафси биядигьи». Ант этип айта. Шолай зат, шондан уллу ниъмат, ай, Аллагьу Тааланы нюрюне къарамакълыкъдан уллу ниъмат берилмеген деп айтажакъ бу женнет агьлюлеге. Ай, Аллагьу Тааланы нюрюне къарамакълыкъдан уллу ниъмат ёкъдур женнетлени ичинде. Нечик уллу, нечик уллу ниъматдыр женнетге гирген адамлагъа Аллагьу Тааланы нюрюне къарамакълыкъ. Нечик уллу Аллагьу Таала берген ниъмат болма тарыкъ женнетдеги адамлар Аллагьу Тааланы нюрюне къарамакълыкъ. Женнет олай ердир, адамлар гирген заманда даим къалагъан. Биринчилей женнетни ачажакъ бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Ойлашып къарайыкъ. Даимлик женнет. Аллагьу Таала айтагъан кюйде юрюсек бу дюньяда, Аллагьу Таала даимлик женнет. Арты битмейген, адам ойлашып да болмайгъан даимлик женнетге къайсыбыз гирмеге сюймейбиз? Валлагьил азим, барыбыз да гирмеге сюебиз. Тек Аллагьу Таала айтагъан ёлда турмайбыз. Женнетни сувлары сют булан, уллу-уллу сувлар, балдан этилген, сувдан этилген, чагъырдан этилген. Женнетде олай чагъыр болажакъ, адамны эсиртмейген чагъыр. Баллар болажакъ, тюрлю-тюрлю ниъматлар, тереклери алтындан болажакъ. Ашлары адамны оюна бир зат гелген заманда женнетни ичинде шо сагьат алдына гелип къалажакъ шо зат. Женнетни къатынларын айтсакъ, женнетни къатынларындан бир иржаймакълыгъы женнетни бавларын нюрюнден толтуражакъ шоланы бир иржаймакълыгъы. Гелип айтажакъ шо женнетдеги къатынлар: «Биз таза къатынларбыз, яратылгъан таза эргишилеге. Аллагьу Тааланы гьакъ буйругъун, гьакъ Аллагьу Тааланы буйругъун дюньяда кютгенлеге, таза эргишилеге, зинадан сакълангъан, ичкиден сакълангъан, уллу гюнагьлардан сакълангъан таза эргишилеге яратылгъан таза къатынгишилербиз», — деп айтажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин Аллагьу Таала айтагъан ёлда турмагъа. Къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шафаат этегенлерден этсин барыбызны да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан женнетлеге гирегенлерден этсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.